Desperté con el sabor metálico pegado al paladar y una costra de polvo gris cubriéndome los párpados. El aire raspaba por dentro como si cada respiración me lijara los pulmones. La vecindad ya no olía a humedad vieja ni a jabón barato, olía a óxido, a carne quemada y a algo más profundo, como si la tierra misma se hubiera podrido. Las paredes estaban abiertas, reventadas por una fuerza que no entendía, y el cielo tenía un color enfermo, verdoso y amarillento, como un moretón gigante que no terminaba de sanar. No había pájaros. No había perros. No había risas. Solo un zumbido constante, grave, que parecía salir del suelo y meterse en la cabeza. Caminé entre los restos sin reconocerlos del todo. Donde antes había puertas, ahora había dientes de madera astillada. Donde antes había ventanas, ahora había huecos negros que tragaban la luz. Los cuerpos estaban ahí, rígidos, hinchados, algunos irreconocibles, otros demasiado claros para mi desgracia. La radiación los había dejado como muñecos mal hechos, con la piel tensada y los ojos vidriosos mirando nada. Me obligué a no pensar en quiénes eran, pero los recuerdos se colaban solos, como cucarachas que no se pueden aplastar. La vecindad estaba completa en su muerte, como si alguien hubiera decidido reunirnos para borrarnos de una sola vez. No recuerdo el sonido exacto de cuando pasó todo. Mi memoria es un hueco ardiente. Recuerdo un destello que atravesó las paredes, incluso con los ojos cerrados, y un golpe que me lanzó contra el barril. Luego vino el silencio, un silencio tan pesado que aplastaba el pecho. Después el zumbido. Siempre el zumbido. El barril, mi escondite de siempre, se había convertido en una cápsula de salvación sucia. El metal estaba deformado y caliente al tacto, como si aún recordara el fuego. Salí cuando el miedo se volvió más grande que el encierro. Afuera, el mundo estaba torcido. El suelo tenía grietas que respiraban vapor blanquecino y olían a huevos podridos. Charcos iridiscentes reflejaban un cielo que parecía enfermo. Cada paso levantaba polvo que se me pegaba a la piel como ceniza pegajosa. Sentía picazón bajo la ropa, una quemazón lenta que no se iba. Sabía, sin saber cómo, que algo invisible me estaba comiendo por dentro. No tardé en verlos. Las primeras cosas que se movieron no parecían personas, pero lo habían sido. Arrastraban piernas mal dobladas, con huesos asomando como ramas rotas. Sus caras estaban deformadas, con bocas demasiado grandes o demasiado pequeñas, ojos que no cerraban nunca. No hacían sonidos humanos, solo un jadeo húmedo, como si se estuvieran ahogando en tierra. Cuando me vieron, se lanzaron hacia mí con una necesidad ciega. Corrí sin mirar atrás, con el corazón golpeándome las costillas y la garganta ardiendo. No sentí pena. El miedo había quemado cualquier otra cosa. Aprendí rápido que el silencio era un lujo peligroso. Había sobrevivientes, o eso creía al principio. Grupos de sombras que se movían entre los edificios caídos, cubiertos con trapos y máscaras improvisadas. No estaban rotos por fuera como los mutantes, pero por dentro estaban peor. Sus ojos tenían una dureza que no conocía. No hablaban cuando los veía de lejos, pero sus acciones eran claras. Mataban por comida, por objetos inútiles, por costumbre. Los vi desollar a uno de los suyos por una lata de algo que ya no debía ser comido. Entendí que la gente podía volverse peor que la radiación. Me escondí durante días, o semanas, el tiempo había perdido sentido. Comía lo que encontraba, latas abolladas, agua que sabía a metal. A veces el cielo lloraba una lluvia espesa que quemaba la piel. Me refugiaba bajo techos a punto de caer, escuchando los gritos lejanos y los disparos secos que resonaban como truenos falsos. Por las noches, las criaturas mutadas salían más, atraídas por cualquier movimiento. El zumbido se hacía más fuerte, como si el mundo me recordara que no debía estar vivo. En medio de todo, empecé a notar algo peor.
Soñaba despierto. Veía símbolos pintados en las paredes, círculos y números que se repetían. Encontré mapas rotos, documentos chamuscados que hablaban de pruebas, de errores, de un punto marcado justo donde estaba la vecindad. No había sido un accidente lejano. Había sido aquí. Algo había despertado debajo, algo que no se pudo controlar. Sentí una culpa absurda, como si mi supervivencia fuera parte de un castigo. La misión no llegó como una orden, sino como una idea que se clavó en mi cabeza y no me dejó en paz. Bajo los escombros, más allá de las grietas humeantes, había un núcleo, un corazón enfermo que seguía latiendo. Mientras siguiera ahí, la radiación no se iría, los mutantes seguirían naciendo, la gente seguiría convirtiéndose en bestias. No sabía cómo detenerlo, pero sabía dónde estaba. Lo había visto en mis sueños, en los mapas, en el pulso del suelo bajo mis pies. Preparé lo poco que tenía. Un cuchillo oxidado, una linterna que parpadeaba, vendas sucias. Miré la vecindad una última vez, o lo que quedaba de ella. Sentí una soledad tan grande que dolía físicamente. No quedaba nadie para recordar cómo éramos antes. Solo yo, caminando hacia el centro del veneno, con el cuerpo cansado y la cabeza llena de ruido. Mientras me acercaba, el zumbido se transformó en algo más, casi como un susurro que no usaba palabras. Supe entonces que no estaba yendo a apagar nada. Estaba yendo a ser parte de ello. Y aún así seguí avanzando. El camino hacia el centro del veneno se volvió cada vez más estrecho, como si el mundo quisiera cerrarse sobre mí. Las calles desaparecieron y fueron reemplazadas por pasillos de concreto agrietado, restos de lo que alguna vez estuvo bajo tierra. El aire era más caliente ahí abajo, espeso, y cada respiración se sentía como tragar humo invisible. La linterna apenas iluminaba unos metros adelante, y la luz revelaba cosas que prefería no haber visto. Sombras pegadas a las paredes, marcas de manos derretidas en el cemento, cuerpos fusionados con estructuras metálicas, como si hubieran sido absorbidos por el lugar. La radiación se sentía viva. No como algo que quema de golpe, sino como algo paciente, inteligente. La piel me hormigueaba, los dientes me dolían, y un sabor amargo subía constantemente desde el estómago. Empecé a toser sangre, primero en pequeñas manchas oscuras, luego en hilos más espesos. Aún así, seguí avanzando. Cada paso parecía empujarme más profundo, no solo en el suelo, sino en algo más antiguo, más equivocado. Los grupos de asesinos y saqueadores también habían llegado ahí. Sus restos estaban esparcidos por el camino final. Algunos estaban destrozados, abiertos como si algo los hubiera arrancado desde adentro. Otros estaban arrodillados, con los cráneos partidos, como si hubieran intentado rezar a algo que no entiende plegarias. Sus armas estaban inútiles, corroídas, dobladas. Comprendí que la violencia humana no tenía ningún poder en ese sitio. El núcleo no necesitaba defenderse. Simplemente existía, y eso era suficiente para matar. El corazón del lugar se reveló finalmente como una cavidad enorme, iluminada por un resplandor enfermo. No era una máquina en el sentido que yo conocía. Era una mezcla imposible de metal, cables y carne, latiendo lentamente, emitiendo pulsos que hacían vibrar el suelo. Cada latido coincidía con el zumbido que me había acompañado desde el principio. El origen de todo. El error. La razón por la que el cielo estaba roto. Cuando me acerqué, sentí recuerdos que no eran míos. Vi científicos desesperados, órdenes gritadas, una evacuación que nunca se completó. Vi cómo decidieron sacrificar el lugar entero para contener algo que ya se había salido de control. La vecindad no fue un daño colateral. Fue un sello. Una tapa improvisada sobre una herida abierta del mundo. Y yo había vivido encima de ella, riendo, jugando, sin saber que dormía sobre un monstruo. Entendí entonces por qué yo había sobrevivido.
No fue suerte. El barril, el metal, la cercanía constante al núcleo. Mi cuerpo había cambiado lentamente durante años. No lo suficiente para volverme como las otras cosas, pero lo suficiente para resistir más. Yo era una extensión del error. Una pieza que había quedado suelta. El núcleo reaccionó a mi presencia. Los latidos se aceleraron. Tentáculos de cables y tejidos se movieron hacia mí, no con violencia, sino con reconocimiento. Sentí una calma horrible. Supe lo que tenía que hacer sin que nadie me lo explicara. No había forma de apagarlo. No había botón, ni explosión salvadora. La única manera de detener la expansión era reemplazar el sello fallido por uno vivo. Por algo que pudiera absorber, contener y sufrir en silencio. Me acerqué más, ignorando el dolor que ya era constante. La piel se me abría en llagas, los ojos me ardían hasta casi no ver. Pensé en la vecindad como era antes, no para buscar consuelo, sino para recordar que alguna vez existió algo distinto a ese infierno. Extendí las manos temblorosas hacia el núcleo, y cuando el contacto ocurrió, sentí como mi cuerpo se deshacía y se reconstruía al mismo tiempo. No fue una muerte rápida. Sentí cada hueso romperse y volver a formarse, cada órgano adaptarse a una función nueva. El núcleo me envolvió, me absorbió, y el zumbido se volvió parte de mí. Ya no venía del suelo. Venía de adentro. La radiación empezó a disminuir lentamente, como una marea que retrocede. Afuera, el mundo comenzaba a cambiar, aunque yo ya no podía verlo. Mi cuerpo dejó de ser un cuerpo. Me convertí en una estructura inmóvil, incrustada en el corazón del desastre. No podía moverme, pero podía sentirlo todo. El dolor nunca se fue. Solo se volvió estable, eterno. Sabía que los mutantes desaparecerían con el tiempo, que los cielos se aclararían un poco, que quizá algún día alguien caminaría por las ruinas sin morir al respirar. Pero yo no me iría con ellos. No estaba vivo como antes, pero tampoco estaba muerto. Pensaba, recordaba, soñaba. A veces sentía pasos lejanos sobre lo que quedaba de la vecindad. A veces escuchaba ecos de risas que no eran reales, solo residuos en mi mente que se negaban a desaparecer. El mundo siguió sin mí, sellado por mi existencia. El castigo no fue morir. El castigo fue quedarme aquí, sosteniendo el fin del mundo para que otros pudieran olvidarlo. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te...